Hospital Nasionál Guido Valadares rekruta tan médiku sira hodi halo atendimentu ba pasiente, tanba médiku balun sei eskola iha rai-li'ur. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Marcelino Correia, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha HNGV, Bidau, kuarta-feira semana ne'e. Hospital Nasionál Guido Valadares, iha momentu ne'e, nia médiku jerál ne'ebé maka la sufisiente, atu bele ajuda servisu ho médiku espesialista sira iha atendimentu ba pasiente rona iha ita-nia Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé mak ho kama 540 kamas, mezmu ita mós iha servisu atendimentu ba iha konsulta esterna, emerjénsia, ba fatin hotu. Ne'ebé médiku jerál ne'ebé mak durante ne'e ita iha ne'e, depois de sira sai ba eskola, ba foti espesialis, ita-nia médiku jerál la sufisiente. Tanba ne'e mak ita ko'alia ho Ministériu Saúde, ita Sua Exelénsia Ministru Saúde, ita halo loke vaga internál ida husi ospitál ba médiku jerál ne'ebé maka sira-nia status ne'e ne'e funsionáriu permanente ona. Ya. Funsionáriu permanente, i sira ne'ebé maka ho esperiénsia servisu iha ne'ebá ne'e 8 anos ba leten. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo, ita loke, i sira mai halo apply ba iha vaga ne'e iha 133. 133 ne'ebé maka apply, depois ita halo selesaun ba dokumentus, selesaun dokumentus ne'e haree iha parte sira hanesan ohin ne'e, liuliu ba iha sira-nia autorizasaun husi sira-nia diretór ne'ebé maka sira tutela ba. Ho mós prezidente autoridade munisípiu, mas liuliu ba sira-nia diretór mak sira servisu tutela ba, atu nune'e bele autoriza sira mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Enkuantu médiku jerál kardiolojia Gusmão dos Santos hateten, antes ne'e nia servisu iha Hospital Referál Maliana, no agora servisu fali iha HNGV, tanba hetan konfiansa husi Ministériu Saúde iha unidade kardiolojia nian. Médiku Gusmão sente kontente bele fó atendimentu ba pasiente sira, liuliu moras ne'ebé liga ho nia servisu loroloron. Gusmão, ha'u antes ne'e servisu iha Hospital Referál Maliana, Departamentu Emerjénsia. Hahú ha'u-nia servisu iha HNGV, tanba hetan realokasaun husi Ministériu da Saúde, mai iha unidade kardiolojia. Ho objetivu atu preenxe estabelesimentu sentru kardíaku ne'ebé mak sei estabelese iha Laha ne'e. Mas oras daudaun ha'u halo ona knaar iha ne'e, apoiu unidade kardiolojia, hamutuk ho medisina interna. Primeiru, sente kontente tanba mai iha ne'e ho kazu ne'ebé barak, em termos de ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak servisu iha Hospital Referál. Ita bele haree kazu uitoan, liuliu ho problema kardíaku, kazu uitoan. Depois mós haree ba ninia manajementu ka ninia case management ne'e, sente diferente tebes. Tanba ne'e sente, hanesan médiku jerál, sente kontente ho fatin servisu. Iha sorin seluk, médiku jerál Helio Ximenes da Conceição dehan, antes ne'e nia servisu iha Sentru Saúde Munisípiu Aileu, iha sala maternidade, durante tinan 8 nia laran, maibé daudaun ne'e nia servisu iha HNGV. Antes servisu iha Sentru Saúde Munisípiu Aileu, iha parte área maternidade nian. I durante tinan 8 nia laran, oras ne'e hetan oportunidade mai fali iha ne'ebé ami tuir konkursu públiku ne'ebé mak loke finalize ne'e, sente katak kontente tanba primeiru bele aumenta tan ha'u-nia abilidade nu'udar médiku jerál ida iha fatin ida-ne'e, atu nune'e bele mellora didi'ak ha'u-nia servisu. Nia kontente tanba bele aumenta tan ninia abilidade, liuliu iha parte espesialista sira mós kompletu bele kapasita nia an iha HNGV. Reportajen Ana Rosária Jacinto K, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.